Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in nan cungah um ṭhan ko seh. Taksa dam lomi hna damnak hmu ṭhan u. Thinlung dinhzia thiam lomi hna thin dinhzia thiamnak hmu ṭhan u. Thlarau lei in thazaang a dermi hna nih ṭhawnnak a thar in hmu ṭhan ko tiah Jesuh Khrih min thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Nan pawcawm, nan kawlhawlnak cio ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami, a kawlhawl zia thiam i, a hmuh zia thiam i, a hman zia thiam i, a tinco zia thiammi pumpak cio si ko tiah Jesuh Khrih min thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar, thlarau thar nei duhmi hna nih nei ṭhan ko. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah a zum rih lomi hna zum ko tiah Jesuh Khrih min thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Peace be with you. Be healed, be whole, be clean, be free, be safe, be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen. Kan lawm tuk hringhran. Tu zanlei hi kan nih Canada ram in Saturday zanlei nazi 2 le minute 20 rak tling cuahmah. 2025 May thla ni hra a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei zong Thlarau Thiang kong, Thiang Thlarau, Thiang Thlarau kan timi kha min dang in van pe ve si law Thlarau Thiang in tu hi tuni in Thiang Thlarau kan timi, Thlarau Thiang kan timi, the helper kan timi, pa aiawh, fapa aiawh ah hi vawlei ah a hnu bik chan ah ummi Thiang Thlarau kong chimnak caan ṭha, fimnak caan ṭha kan petu kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau kong hi, Thlarau Thiang kong hi nikum ah khan part 1 in part 8 tiang ka chim i mah kha ka chimmi pawl kha tlawmpal te a baumi an um. Cun ka sound system hmanmi kha tlawmpal te a tlamtling lo, ka video hmanmi kha tlawmpal te a tlam a tling lo i cu ruang ah cun atu hi a thar in part 1 in part 8 tiang kal ka rak tim ṭhan i rak dawi khawh peng rak zuam. A biapi tuk, zeicahtiah pa chan a dih i fapa chan a dih i cu pa le fapa chan an ai awh bak ahcun atu hi Thiang Thlarau a hnu bik vawlei i ummi si. Cucaah kan theih dih cikcek hau. A biapi tuk. Cucaah ka zawn i kan title zong ah hin ka van tarmi cu the most important person in earth is the Holy Spirit and female ka ti, minu. La tutan zarh hi Mara Day zong kan hmang lai. Nu pawl kha Sunday bak ah celebrate kan in tuahpiak hna. Hi vawleicung pumpi nih tu weekend hi nu pawl Mara Day kan ti, faneimi pawl ca han kan rak tuahpiak hna te. Mah a zate komh in nu timi female te nau inn a neimi kong kha Thiang Thlarau he hin bawmtu Thiang Thlarau ai pehtlaimi si caah Thiang Thlarau kong pa tuan kan chimnak ah kan chim chih dingmi cu nu pawl nan kong kha tlawmpal te ka van chim lai. Cucaah nu na sining kha nai thei hau. Nau inn a neimi nih na tuah dingmi, zei ruang ah dah vawlei ah an ser, an ser hnawhchan na tuah dingmi kha ka han Bible ah Genesis ah, cun Johan ah Jesuh chimmi, Genesis ah Moses na kan record a kan record piak mi tete kha um ca ma khana zong ka ram thok te nu hrimhrim nih kha van ngai ta te a dih tiang na ngai lo man ti kha ka van in sawm. E tuzan lei e pa tuan i a thiangmi thlarau, Thiang Thlarau kan timi kong dingah kan chim dingmi cu pakhatnak, sernak ah hi na hmuhmi vialte ser a rak si awtnak ah hin Thiang Thlarau hi bawmtu a si caah a rak um cang timi kong kan chim lai. Pahnihnak ah Jesuh chuahnak ah Pathian ka taksan vawlei a ra i cu a rat ahcun Mary nau in ai hlan, nu bak in chung in a rak ra. Cucaah the most important hi vawlei cungah a biapi bikmi Pathian caah a herh hmasat bikmi kan Pathian vawlei ratnak ah ka timi cu female nu pawl khan an si. I tuni zong tuzarh zong hi Mara Day kan hman lai caah khatte zong kha kan van telh lai. Pathumnak ah Jesuh tipil innak, tipil in bak khan Thiang Thlarau bak kha ṭhuro bantuk in a cung a rak fu te a biapi tuk. Palinak Jesuh ministry ka ti Jesuh kha a ministry a mission a pa business a ṭuan bak ah khan pakhatnak ah Thiang Thlarau ṭhawnnak he bak khan mission kha a dih ti kha piang. Cun paruknak biakinn ah rianṭuantu pawl thimnak an nei cu ahcun mifim an thim lo, mithiam an thi lo, miṭhawng an thiam lo. Thiang Thlarau he a khatmi minung bak kha an zoh an zoh khan ha bak khan thim hna. Mah cu kong Thiang Thlarau a pinak te. Pasarihnak Jesuh nih zultu a thlah hna khan tangka a pe hna lo. Hnipuan a pe hna lo, keden a pe hna lo. A pekmi hna cu thaw a chuah hnawh lai Thiang Thlarau hi hmu ko u a ti. Thiang Thlarau bak kha a mission a thlahmi hna khan neih lo awk a ṭhat lo caah cucu a pek hna. A biapi kho tuk. Pariatnak, Jesuh nih bia a cah ta hna kal lai ah nu le pa nih khual kan tlawn lai ah fale kha a biapi tukmi bia kan cah ta hna. Hihi tuah u, kha rak tuah u, kan um la lo hi tiah kan ti. Cucaah Jesuh van a kai lai bak ah zultu kha bia cah ta hna. Khuapi chung hi rak chuah tak hlah u. Ka pa nih an promise mi hna Thiang Thlarau ṭhawnnak rak hngak hmasa tuk ah khoika hmanh ah kal lo bakin khuapi rak hngak ta u mah hi a rat hlan cu zeihmanh rak tuah hlah u ti. Cucu a biapi kho tuk mah cu zawn te cu kan chim la pakuanak cu Thiang Thlarau an co cun holh dang in an holh kha atu tukum tiang ah holh theih lo holh Bible chung um lo a timi kan um rih. Bible a um lo na ti caah na zum lo ti piang Bible um lo na ti caah na hmang lo ti piang te holh theih lo kong khan i kum ah nazi pakhat leng ka chim kha a um ruangah dok nazi pakhat leng Bible ka le ka chim cu cucaah hi kan fiang tuk chim ko Thiang Thlarau in an khat i Thiang Thlarau an co i holh theih lo an holh i Pathian bia zong kha an chim ti kha Cucaah hi kong hi tampi ka sara holh theih ding kong i cu i Thiang Thlarau i mipi sinah chimh ding ah ka fialmi cu holh theih lo holh timi cu pari para khala kala mola mala timi na chuahkehnak holh theih i chimmi tu khin si loin Kan zate in a zummi he zum lomi he holh theih lo um timi um lomi he kan zate in nan hrawm khawhnak dingah a ti cu lead a van ka pek. Cu lead a van ka pekmi cu holh theih lo holh timi cu holh dang i holh kha si. Zultu hna kha Thiang Thlarau an rak co bakin holh dang in an holh ti. Cu holh dang an holhmi cu lih a chim tawnmi kha an chim ti lo. Video chia zoh tawnmi kha an zoh ti lo. An kal tawnnak hmunhma chia simi kal ti loin biakinn kal bal lomi kha biakinn an kal. Rawl ulhnak kal bal lomi kha rawl ulhnak an kal. Zu a ding tawnmi kha ding ti loin thil dang an ding. Drug kuak a zumi kha zu ti loin thil dang an zu. A hlan i an rak duhmi kha duh ti loin thil thar an duh. Hawi le kom a hlan i sual a rak tuahpitu a zudin hawi ṭi kuak zu pawl kha i kom ti loin midang hawi an komh hna. Cucucu Thiang Thlarau nih mipi kan hrawm khawhnak dingah cucu chim a timi. Holh dang in an holh ti cu cucu si. Khattelei chim ahcun Ezekiel a ngan 11 19 Ezekiel 36 26 a tang hin kan van kah te la thinlung thar thlarau thar kan pek hna la ti. Atu phung ka chim ka rak ṭhut ka te zongah thinlung thar neih a duhmi nih thlarau thar neih duhmi nei u ka van ti thluachuahnak kan pek lengmang hna. Mah kha bak kha holh dang i holh cu si. Atu hi Thiang Thlarau kei ka co, Thiang Thlarau ka chungah nung. Thinlung thar, thlarau thar Pathian na ka pek i holh dang in ka holh. Holh dang i holh kha holh theih lo holh zong si ṭhiam. Holh theih lo zong ka hmang ṭhiam. Natein public in zohchian ka hmang lo. He ka lam ka ṭul natein ka room ah hin kei cu Pathian he tu ka lam, Pathian he ka ṭul, Pathian he holh theih lo in ka holh. Mipi sinah khan langpi in ka um lo. Ai dang hi aw. Cucaah thinlung thar neih, thlarau thar neih timi le holh dang i holh timi hi ai khat bak. Cucaah na neihmi thlarau kha a thiangmi a si lo ahcun zoh na chia kho men. Cucu cu um khomi ti. Kha cucaah kei thiang thlarau ka co i zohchian ka um lo. Holh dang in ka holh cang. Ka kal tawnnak hmunhma chia ka kal ti lo. Hmunhma ṭhatnak Pathian duhnak ka kal. Biachia chia ka chimmi ka chim ti lo in holh dang in ka holh i biaṭha ka chim. Zu ka rak din tawnmi kua ka rak zuk tawnmi kha ding ti lo zu ti lo in holh dang in ka holh caah thil dang a thiangmi te te thiang te ka ding. Excuse me. Cucu holh dang i holh thiang thlarau rak hmuh i comi cu si. Kha cucaah atu kan Laitlang khi tampi crusade kan tuah i he lu le taw hngal lo kan ṭul kan lam te i na neihmi thlarau an lampitu kha te a thiangmi maw si a thiang lomi dek te khabang hna kha ruah ding um. Music a ṭhat ruangah na lam kho men, hawi an lam ruangah na lam kho men, thiang thlarau co i holh dang i holh zong si kho lo men kha. Cucaah nangmah tein rak check, zei bantuk dah na neihmi kha si. Saza Ṭuan Peng Thang nih khin tampi thlarau chia kong le ṭha kong a rak chim len ka theih i na neihmi thlarau kha check a kan ti tawn i cucu atu zong khan kan van i check hna la te. Cucaah ka hin zeitluk in dah thiang thlarau hi hi vawlei cung a biapi timi kha puanh ka hin puanh pahra te 1 1 2 3 4 5 10 tiang kha ma cucu pa tuan ah kan kal dingmi si lai i rak ka dawi lengmang ti zong ka van sawm. Ka music hi tlawmpal te ka van ṭhumh lai. Okay, cutin silo ka zawn hin Thiang Thlarau a min pawl hi ka hin pasarih ka rak langhter lai. I mah hi hlan te ah hin Thiang Thlarau timi hi Thiang Thlarau ti man khan Thlarau Thiang in min dang pek khawh ṭhiam si cu te. Jesuh nih bawmtu a dang ti the helper zong in min pek khawh ṭhiam si te. Kha ruang khan Thiang Thlarau min kha kan theih hau. I ai langhnak transform ti Mirang nih ti a transform nak cu mei in ai lang, thli in ai lang, dawtnak in ai lang, zaangfahnak ai lang, nemte zong in a ra te. Ai langhnak kha tampi natin a min bak Mirang ah tampi hmuh khawhmi cu ka hin mah cucu ka van kah la. Min timi ah khan keimah min te ka rak kal ta lai i keimah ka min hi Tha Peng Lian ka si. Cu Tha Peng Lian cu min a ka saktu nih a ka sakmi si. I Hlawn Chin timi hi ka phun min si. I a donghnak i Chin timi G khi ka phiuh i Chin timi ka zawn khabe Chin kan ka zawn Mirang ram ah auh olnak i Chin chiahnak dingah ka min in Chin chiah khawh dingah Chin in ka chiah. Cucu cu ka min auhnak si. I ṭhapi ṭhapi in ka ti. Hakha ka hawile nih ṭhapi in ka ti. Falam sin kal ahcun ma ṭha in ka ti. Ka chungle nih tampi nih ṭha peng an ka ti. Cun a dang nih kawi ṭha an ka ti. Cun Mirang nih ka han Chin an ka ti. Cun kei kha worshipper and songwriter atu preacher ka rak kai tikah sazapa ti zong auh khawh si. Sazapa zong kha ṭha peng lian ṭhiam. Worship per ti zong kha ṭhapeng lian ṭhiam. Songwriter pa ti zong ah ṭhapeng lian ṭhiam. Khi preacher pa khi ti zong ah ṭhapeng lian ṭhiam ka si. Kai dang lo ka min kha nate an ka auh ning tu kha ai dang. Khual ka tlawn ahcun chat kala saza saza peng an ka ti, saza ṭha an ka ti, saza lian an ka ti. Na ṭhapeng lian ṭhiam ka si ko. Ka chim duhmi nan tlaih khawh la dah ka ti. Cucaah Thiang Thlarau timi hi Thlarau thiang zong in auh khawh a si. Zeicaah thlarau kha a thiang lomi an um. Saul sin i a rak tlungmi thlarau hmanh kha Pathian sin a rami thlarau dawh a si cu. Pathian sin in a rami thlarau chia zong um ve ṭhiam. Cucaah khan Pathian nih thil a ser tikah thlarau chia zong a ser hna ti ka fiang. Cucaah min kha ṭhapi in ka ti zongah ṭha peng lian hlawn chin ṭhiam. Mirang nih chin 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 in ka ti zongah ṭha peng lian hlawn chin ṭhiam ka si. Kawi ṭha nan ka ti zongah ṭha peng lian ṭhiam ṭhiam. Cucaah Thiang Thlarau kan timi kha Thiang Thlarau timi kha a Thiang Thlarau ti zong a kho te, Thlarau Thianghlim ti zong a ro kho. Thlarau thianghlim ti zong auh khawh, thiang thlarau ti zong auh khawh, bawmtu ti zong auh khawh. I ka zawn ah a mak tukmi cu Johan 14, Johan 16 kan zoh ahcun Jesuh nih bawmtu a dang kha ka pa nih a van thlah la ti. Bawmtu a dang kha ka kal ahcun keimah nih ka van thlah la ti. Cucaah bawmtu a dang a ti caah bawmtu kha a dang pakhat a rak um ti fiang. Cucucu a dang pakhat timi cu tu zarh i kan hmanmi Mara Day tiah kan hmanmi nu female womb ti nau inn a neimi hna Evi kong kha ai pehtlai caah mah cuti nih cun a hramthawk ah van kan hruai te lai. Okay, Thiang Thlarau min kan zoh lai. Minu Eve timi in bawmtu kha rak ot caah Adam kha a zoh a zoh i Pathian nih amah lawng hme ṭha lo bawmtu ka serpiak lai ti. Cucaah minu hi Pathian nih an ser hna caah pakhatnak zeidah a phorphawt? Bawmtu nan si ti kha philh hlah u. Zei bantuk bawmtu? Pa, mipa bawmtu kan si kha van philh hlah u. Cucucu the helper, a helper timi bawmtu a rak otnak, Thiang Thlarau a rak ratnak suallam cu cu bawmtu cu Eve nih Adam kha a bawmh nain a hrawh ti khawh te. Thingthei kha ei i a eipi ve a hrawh. Cu bak te cun ṭihnak, phannak, launak, Pathian a ratnak thawngpang an theih hmanh an i thup cang thing tangah ti kha. Cu a rak chuahnak cu minu bawmtu a serpiakmi sinin a rak chuakmi a si. Cucaah bawmtu timi Evi kong tu zara kan hman ding Mara kong te kha tlawmpal te kan van chim hna la. Pakhatnak bawmtu a dang a ti tikah bawmtu a dang cu Jesuh nih bawmtu a dang timi Thiang Thlarau min timi bawmtu a dang cu Evi nu female kha si ti piang. Pahnihnak the spirit of Lord, the spirit of God tiah langhter. Pathian thlarau, Bawipa thlarau ai khat bak. Pathumnak the spirit of Jesus, Jesuh thlarau. Ka lo a tang ka van rel te la Jesuh thlarau, Fapa thlarau nan chung i um ahcun cucu cawnpiaktu a si i cawnpiaktu nan herh lo te Rom chungah Rom nih a kan ṭial piak. Cutah Fapa thlarau timi hmun li hmun nga ah biakam thar ah a langhter caah Fapa thlarau ti khawh a si. The Spirit of Jesus, Jesuh thlarau ti khawh a si Thiang Thlarau he. Ka dang in the Spirit of Lord, the Spirit of God, Bawipa thlarau, Pathian thlarau ti khawh. Cucu 1 and 2 and 3 hi Mirang holh va hlan ning law representative an ti pa le fapa ai awhtu pa rianṭuannak a van chawngtu cu Thiang Thlarau fapa rianṭuannak a van chawngtu cu Thiang Thlarau an pahnih zakai i an kan pekmi cu Thiang Thlarau a Thiang Thlarau kan timi hi si palinak the work of God the work of Lord kan Pathian i a rianṭuannak cu hi vawlei ah Thiang Thlarau in si ka nolh rih lai the work of God the work of Lord Bawipa a rianṭuannak Pathian a rianṭuannak cu atu i a hnu bik i Thiang Thlarau hi si ti khawh panganak the hand of Lord the hand of God ti kan Pathian i a kut kan Pathian hi vawlei a kut ti rianṭuannak cu Thiang Thlarau ti khawh zong seh paruknak the power of God the power of Lord Bawipa ṭhawnnak Pathian ṭhawnnak kan Pathian i a ṭhawnnak cu Thiang Thlarau kan Bawipa Jesuh i a ṭhawnnak cu Thiang Thlarau Cucaah Pathian kha vawlei a rat tikah Bawipa, Bawipa tiah kan auh, Jesuh, Jesuh tiah kan auh. Jesuh a rianṭuannak, a ṭhawnnak, a miracle vialte cu Thiang Thlarau bawmhnak he lawngte a si. Johan ngan hlei nga, Johan a ngam panga tang ka van rel te lai. Keimah lawng in ka tuah kho lo ti. Jesuh nih keimah loin nan tuah kho lo ti hoi. Chim duhmi cu Thiang Thlarau he ka tuah, Thiang Thlarau ṭhawnnak he ka tuah ti kha chim duhmi si. Cucaah the power of Lord, the power of God timi cu Thiang kan Pathian i a ṭhawnnak cu Thiang Thlarau a si ti khawh. Pasarihnak, atu i kan van chimmi Adam bawmtu Eve. Mipa bawmtu bakah Evi ser a si i nu an sermi hna zeitluk in dah power nan neih, zeitluk in dah nan ṭhawn, zeitluk in dah mipa na kan control khawh i nan kan hnemh khawh kha nu nih nan theih la kha. Cucaah tuta atu zarh zong hi Mara Day kan in hmanpi nak hna he ti zong sual lam zong van philh hlah u. Mi nu le bawmtu a dang Thiang Thlarau pasarihnak he bawmtu tiah Thiang Thlarau hi auh khawh a si. The helper, a helper ti khawh. Adam bawmtu a minu cu ser a si i a bawmh thlu lo a hrawh caah atu cu mipa bawmtu kha minu lawng si loin minu he mipa he bawmtu ah a dang Thiang Thlarau bawmtu a dang Jesuh le Pathian nih an pahnih aiawh tein an kan pekmi a si ti kha zakhat ah zakhat ah chim khawh a si. I prove this message. This is Chin Hillsong Ministry of Canada. A hnu bik i Thiang Thlarau kan timi hi pa aiawh, fapa aiawh ah pekmi si. Evi nih a bawmh dingmi Adam a hrawh caah pa he nu he bawmtu dingah an pahnih aiawh ah pekmi a si ti kha zakhat ah zakhat ah chim khawh a si. Hika cun a tang bik ah hin Thiang Thlarau timi um bantukin a thiang lo thlarau um khuachia khuavang kan timi hna Satan i a minung pawl te Satan i hawikom pawl khuachia khuavang timi cu khatalei chim ahcun holh chia chia a chim lengmang mi kha na chungah khuachia a thiang lomi thlarau um ti khawh. Thiang thlarau na nei lo ti khawh. Zu a ding lengmang mi kuak zu lengmang mi kha thinlung thar thlarau thar na nei lo ca nai thleng lo. Tu tiang zu ding kuak na zing kuak na zu cu suallam cu khuachia khuavang na chung an um ti kha fiang. Kha cu cun khattalei holh in chim khawh a si. Kha cu ca Thiang Thlarau timi min hi phun sirin kan lak langhter i kan i ipi kan i thawhpi hau. Thiang Thlarau timi lawng in min um lo. Atu ka min suallam tampi ka chim cang kha ti. Kha cu ca cun pakhatnak hruaitu dingah Thiang Thlarau hi zei ruang dah pek an si? Minu nih Evi nih Adam a hrawh caah cu ruang cun bawmtu a dang hi pekmi kan si. Timi he khan atu Evi kong, minu kong, Mara pawl chung i nau in a neimi hna pawl kong kha tlawmpal te kan rak chim lai. Ka zawn ah hin a kan hruai the most important person on earth is the Holy Spirit and female ka timi nu nau in a neimi kha. Kha cucaah nau in a neimi kha an serning nai dan caah na tuah dingmi ai dang, na kalnak ding ai dang, na chim dingmi zong ai dang, zeicahtiah aa nau inn a neimi na si. Atu mi tampi nau inn a neimi nih nau inn a nei lomi pa tuahmi kan tuahmi tam tuk khi pawl te pawl kha ti. Na tuah awk a si lo na ka van i fiang. Nu hi zei ruang ah dah sermi na si ka van i fiang. Paul nih tam tuk nu cu uktu nan si lo tiah ruahnak tampi a pek i khi pawl tu tiang ai tlaihmi hna kan um ti. Bible i ummi si ko ca khan an chim ca palh lo. Cucaah nu timi hi zeitluk in dah mipa nan control hna i nan uk khawh hna i nan hrawh khawh hna kha cu the most important person in earth is the Holy Spirit le minu ka tinak cu suallam si. Cucaah dawh Pathian kha vawlei ah a rak rat tikah minu chung bak in a chuak cu. Cucaah nu kha hi vawlei ah a biapi tukmi ah nan i tel ve. Nan rak i telnak kha Adam nan hrawh i cu hnu ah another helper ha kan pek cu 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 nanmah ca zong a si ve. Mipa ca lawng ah si lo, minu ca zong ah a si ve ti. Okay, Genesis a ngan pahnih 18 kan rel ahcun I will make a helper ti bak. Cucaah minu kha Pathian ka ser la ti bak khan mipa bawmtu bak ah sermi si. Cucaah minu kha zeidah purport an ser nu chan mipa bawmtu ka si ti kha van philh hlah. Mipa hrawktu na si lo. Mipa a uktu na si lo, a bawmtu na si. Kha cucaah mipa pawl kan rian a si ve mi cu bawmtu kan neih caah cu bawmtu i a rian cu zeidah a si? Kanmah bawmh dingah. An bawmh khawhnak dingah rian na neih hau. Thathut a ngah lo. Tlaipi thawh a ngah lo. Bawmtu nih a bawmh dingmi pa kha rian a neih tik lawngah cucu cu an pahnih tein rian an ṭuan kho. Cucu cu a biapi taktakmi. Zei ruangah nan nupi nan uk, zei ruangah nu nan control, tuahmi na neih lo ruangah a si cu. Nangmah palh si cu. Adam nih hin thingthei eipi hi ṭha tein a kilveng lo ti hna zong hi ruah ding um. Thingthei a va lawh hin Adam khi zeidah a tuah? Ya a nupi a ven lo ti tiang hna khin um. Adam ai-awh Adam palh bak si ko. Evi i thingthei eipi cu amah palh si. Cucaah bawmtu Pathian na kan serpiakmi nu hi mipa nangmah rian na neih lo, bawmh dingmi na neih lo ahcun nangmah palh si lai. Cu ruang dawh an uk i an control a si cu. Atu mi tampi family mipa ṭha tein chungkhar a dirh i rian a nei i foundation ka si ti ai theihmi cu nupi le an uk hna lo. Mi tampi ka hmu. Naten zakhat ah 90 cu nupi le uk deuhmi kan si ti piang mipa. Zeicah power an neihnak kha an hman tikah Pathian nih a sernak hnawhchan kha an theih lo tikah duh an hman tikah takhan i uknak hna zong kha um. Cucaah ka zawn ka puan duhmi cu minu nau inn a neimi na rian hi Pathian an sernak sual lam zeidah si? Mipa bawmtu. Mipa nih kan i theih ve dingmi an kan bawmh ding a si caah rian a neimi kan kan si hau. Cucaah another helper ti lengmang Thiang Thlarau zong hi hi ah hin pek kan si natein bawmh dingmi kan nei lo, tuahmi kan nei lo. Kan tha a thu, kan thaw a tlai, zu lawng kan ding, kuak lawng kan zu. Zeidah kan bawmh la? Bawmtu a sinak a kan bawmh dingmi thil a kan bawmh khawhnak ding kan tuah lo cu teh. Cu ruangah bawmtu a sinak hi a lakka ah tam tuk. Hi vawlei hin rian a ṭuannak a ṭuan kho loin kanmah minung nih rian kan neih lo tik rian kan neih lo caah kan bawm kho lo si ko. Cucaah Thiang Thlarau bawmtu timi, minu bawmtu timi bawmtu pahnih hi an kan bawmh khawhnak dingah mipa nangmah le keimah nih rian a ṭuanmi thil pakhat khat a tuahmi kan hau si ti kha cucu cu a biapi tukmi si. Pahnihnak Genesis ngan 2 21 22 kan zoh ahcun mipa cu thu thluahmah in a hngilhter i aa hngilh karlak ahcun a hnak ruh pakhat a zuh i mipa ruh mipa hnak ruh a zuhmi in minu pakhat a ser i a sinah cun a ratpi ti. Kha ka zawn Genesis 2 21 ah ka puan duhmi cu minu hi khoika in a rami dah nan si? Mipa taksa i rami nan si, mipa ruh i a rami nan si, mipa chung i a chuakmi kan si ti kha van philh hlah u. Cucaah dakaw Abraham a nupi Sarah nih khan Abraham khi Bawipa, ka Bawipa, ka Bawipa tiah a auh khi. Zeicah Sarah kha ai fiang. A ka sertu ka Bawipa, ka rak chuahnak ruh, ka rak chuahnak tit timi ai fiang. Cucaah minu pawl kha nan vale kha batar pa, midawh lo pa, santlaih lo pa ti kan timi hna ka ti ding an si lo hi. Na rak chuahnak mipa sin rak chuakmi na si. Mipa ruh, mipa tit in sermi na si kha rak philh hlah. Cucu number 2 nu pawl na sual lam kha ka van in theihter. Pathumnak Jason ngan 2 23 kan zoh ṭhan ahcun mipa nih minu kha min a sak, ka ruh in lakmi ruh, ka sa in lakmi sa si ti. Kha cucaah minu kha khoika rami dah na si? Adam ruh in sermi, Adam tit in sermi na si caah nan pa ai khat dih. Nu vialte nan pa cu ho? Mipa. Mipa chung i chuakmi nan si i mipa nan si i cu mipa nan sinak ahcun Pathian nih nau i nan pek hna. Cucu te cu nan i dinnak. Hi ka zawn ah hin Genset a ngan panga pakhat pahnih in mipa in nan chuak i bawmtu ah te generation the This is the book of the generation of Adam an ti le Adam atu i kan chim lang mipa chung i a chuakmi minung pawl kha van study tikah hi pahnihnak ah Pathian nih minung a rak ser ah khan amah mui lo amah muisam in a ser hna ti kan hmuh te nu minu in mipa ser hna i cucu thluachuahnak a pek hna. Cu thluachuahnak a pek hna cun kan Pathian bak nih min a sak hna i minung ti a sak. Cucaah minung timi a sakmi hi minu zong kha minung si, mipa zong kha minung si. Zeicah mipa chung i chuakmi nan si caah mipa nan si ve. Cu mipa nan sinak tu cun womb timi nau in nan pek hna caah woman tiah auh nan sinak kha si ti kha fiang. Ka repeat rih lai. Minu khoi in dah nan rat? Mipa chung i chuakmi nan si. Cucaah pa nan si ve. Cu pa nan sinak ahcun nau inn tu kha pek na si. Cucucu nai dannak. A rak an sernak mipa ka ser cang lai tiah Pathian nih a ruahmi kha zeidah a si? mipa bawmtu dingah. Kha cucaah tu hi Mara Day tutan zarh kan tuah lai. Mara Day ah nai lawipi ding, nai thawhpi ding, nai ihpi dingah minu caah cun zeidah si? Mipa chung i sermi ka si i mipa bawmtu ka si ti kha van philh hlah. Mipa nih teh zeidah a ka bawmtu dingah minu serpiakmi si caah tuahmi ka neih hau, rian neih ka hau timi kha van philh hlah. Hika zawn ah hin Adam timi mipa na rak chuahnak minu rak chuahnak mipa a min hi Hebrew holh in mi vial minu vial minu vialte hi mipa chungin a chuakmi nan si caah cu mipa i a min sullam cu Hebrew holh in minung tinak a si ti. Cucaah minu he mipa he minung timi kan zate kan min hi mipa a min zong kha minung tiah Pathian nih a kan sak. Minu a min zong kha minung tiah min a sak i cu i a van i dangmi cu nau inn nan chungah a chiah caah woman tiah auh nan si. Kha cucaah minu nan kong kha ka van hlawm lai i cuticun Thiang Thlarau a dang bawmtu a kan peknak khan ka rak ran lai. Let me repeat. Mara Day kan timi kan hman dingmi ah kan lawipi dingmi ah kan i nunpi dingah kan i ihpi dingah kan i thawhpi dingah Thiang Thlarau nih a kan pekmi cu minu nih khan zeidah na lawipi lai? Mipa chung i a chuakmi ka si i mipa bawmtu ka si ti kha van philh hlah. Mipa a hrotu na si lo, a paamtu na si lo, a uktu ding na si lo, a bawmtu ding na si kha van philh hlah. Mipa caah zeidah kan nih bawmtu Pathian a kan pek caah a kan bawmh khawhnak ding caah zeidah kan rian? Rian a neimi kan si hau. Tuahmi a neimi kan si hau. Tuahmi na neih lo tikah, rian na neih lo tikah, idea na neih lo tikah, future nai tinhmi um ti lo tikah, vision na neih lo tikah zeidah an bawmh la na nupi nih ti? A biapi taktak Thiang Thlarau nih in fianter hram ko hna seh. Okay, Thiang Thlarau, the most important kan timi hi vawlei cungah a biapi bik mi cu Thiang Thlarau le nu nan si tinak kha tu ka rak peh lai. Nu kong ka chim cang, atu cu Thiang Thlarau zeitluk in dah a herh timi kong ka chim lai. Zei ruang dah bawmtu a dang a kan pek? Tam tuk ka chim cang. Minu nih mipa a bawmh ning a hrawh caah ṭihnak a pekpi, launak a pekpi, thingkung tang thuhnak a pekpi. Cucu cu minu sin rami cu ruangah Jesuh nih Johan 16 chungah, Johan 14 chungah bawmtu a dang ka kal ahcun ka pa nih a van thlah la a ti lengmang mi atu a hnu bik chan ah an pahnih zaka pekmi kong kan rak kal hna lai ti. Okay, Johan a ngan 14 16 ah he will give you another helper ti Jesuh nih hi ka pa kha khal lai i bawmtu a dang an pek hna lai, a zungzal in umpi hna lai, amah cu biatak phuangtu a si ti. Zei ruang dah bawmtu a dang hi pekmi ding kan si? Zungzal a kan umpi dingah a si ti hi fiang. Na nupi nih an kaltak te lai, na va nih an kaltak te lai, na fa nai bochan tukmi ramdang ummi nih khan an thi tak te la. Khakha zungzal umpi ding tu si lo. Zungzal an umpi ding tu cu another helper, bawmtu a dang Thiang Thlarau kan timi Thlarau Thiang hi a si ti kha ka van puan duhmi te. Hika zawn hin pahnihnak ah bawmtu si dingah ti, to be in close fellowship with you ti. Fellowship timi hi a dang i Lai i van leh van chim ahcun part 2 part 3 a tam deuh kal ti la tam ka chim la lo. Johan ngan 16 pasarih chungah keimah ka kal lo ahcun bawmtu kha nan sinah ra kho lai lo ti. Zultu hna kha kaltak a timh hna tikah an ngaih a chia. Nan ngaih van chia hlah u, ka kal hi lawm u. Nan ngaihchia hlah u, an ka tlaih hi nan ca a ṭha deuh ti. Ka kal hi nan ca ṭha. Khaan tampi nanmah umnak ding ah inn khaan ka va tuah la ti. Ka kal ahcun bawmtu a dang an thlah ṭhan hna lai, an kam van kuat ṭhan lai, zeicahtiah AV bawmtu pakhat an serpiakmi hna nih an hrawh hna caah a dang bawmtu kan pek ṭhan hna lai ti kha a chim duhmi si. Cu nih cun fellowship with you ti hawikomhnak Lai nih a kan lehpiakmi genset pahnih ah khan ti bawmtu hawi le bawmtu na kan lehpiak tung te khan ka van chim lo. Cucaah nu hi bawmtu lawng si loin hawikom zong si. Kan Mirang nih fellowship ti i hawikomhtu ding kha. Cucaah nu le va kha inn khat kan um tik hawikom tu ding cu Facebook mah lawng zo i va le chawnh lo. Va le zong nih Facebook mah lawng zo i nupi le ka chawnh lo i mileng tu hna hmur ka ṭha deuh i chawnh timi ka hmaan lomi si. Cucaah minu kha fellowship tu ding a kan pek atu Thiang Thlarau hi fellowship hawikom tuah ding bak ah Thiang Thlarau pek kan si ti kha fiang. Ka zawn ah pathumnak ah zeizong vialte cawnpiaktu ding ah kan pek. Johan a ngan 14 26 ka pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai ti. Rom chungah cun Jesuh thlarau kha nan chung a um ahcun ahohmanh cawnpiaktu nan herh lo ti mah he na van pehtlai cawnpiaktu ding ah khan si. Cu ruangah cun dakaw thinlung thar thlarau thar timi Ezekiel he ai pehtlai i hramthawk i ka van chim lengmang mi thluachuahnak kan pek lengmang mi hna kha si cu. Ai khat bak ai pehtlai bak hi he hin. Cawnpiaktu si caah na zoh tawnmi video chia kha a ṭha lo hi ti an cawnpiak i thil dang tu an zohter, an zohpi, an bawmh. Biachia chia na chim lengmang mi kha hihi a ṭha lo duk aw tiah an cawnpiak i ti chim ti lo na um. Kha pawl kha sala cu atu zi hi ka zong Johan 14 26 i kan pon duhmi ti. Okay, thlacam bawmtu dingah bawmtu sinak kha ti helper sinak kha Rome ngan 8 26 ah The Spirit help us in our weakness ti kan derthawmnak ah kanmah bawmh awkah khan a ra. Zei bantuk bawmh dingah kan derthawmnak timrang nih derthawm in a langhter. Kan chambaunak, kan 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 chambaunak te, kan tlinlonak te, kan thianlonak te kha pawl tiang khan. Cucaah Thiang Thlarau another helper pek kan sinak hi thil phun kip kan derthawmnak vialte kha bawmh dingah pek kan si ti fiang. Cucaah a biapi tuk Thiang Thlarau naih, Thiang Thlarau co, Thiang Thlarau he luhchuah timi hi. Kan derthawmnak ai lo cio lo, a dang cu holh zia hna kan thiam lo ti, a dang cu biachim hna kan thiam lo, a dang cu zu kan ding peng ti, biachia chia kan chim peng re kha pawl kha derthawm tlamtlin lonak cu si ko. Mah kha chung bak khan bawmh ding khan a kan pekmi si ti fiang. A der ngaingaimi kan si caah Thiang Thlarau zong cu kanmah bawmh awkah khan a ra ti. Kha Thiang Thlarau hi pek kan si tikah kanmah bawmhtu ding bak ah a rak kan thlah ti hi fiang. Kan Pathian pi nih a kan bawmh khawh lo caah amah aiawh ah a kan pek. Jesuh Khrih cu van ah ṭhut caah a kan bawmh khawh lo caah anmah aiawh ah Thiang Thlarau pek kan si ti hi fiang. Hika zawn hin Jesuh nih Johan a ngan 15, Johan a ngan 5 chungah keimah lawng in ka tuah kho lo ti. The Son can do nothing of himself ti. Chim duhmi cu Thlarau Thiang hlim ka herh ti. I Saza Ṭial Lian Thang nih khin a chim tawn, Pathian nih a ka herh i ka herh ve ti. I ti ruah cun ninghngal biachimnak hi lo, ṭha tein na ruah ahcun a hmaanmi si cu. Pathian hi vawlei a rat dingah Mary nu a herh cu helper a timi atu bawmtu Adam bawmtu a sermi hi Mary nau inn bak an daw Pathian hi vawlei a rat hi. Cucaah Pathian nih vawlei rian ka ṭuan la tikah minung a herh. Minung nih vawlei rian kan ṭuan la kan ti tikah Pathian kan herh ve. Cu Pathian cu atu i kan chimmi a Thiang Thlarau, Thlarau Thianghlim kan timi cu si cu. Cucaah Jesuh zong nih a tang hin tampi kan va zoh lai. Keimah lawng in ka tuah khomi um lo ti. Cucu chim duhmi cu Thiang Thlarau he hin ka tuah, Thiang Thlarau he kan tuah la ti, ka Pa he kan tuah la ti. A pa cu vancung ah um caah a pa aiawh ah a pa rianṭuannak, a pa kut cak cu a cung i atu Thiang Thlarau min pawl kan chimmi kha si cu. Johan an 5 hme 19 Fapa nih hin keimah nawl lawng in zeihmanh ka tuahmi a um lo. Ka Pa nih a tuahmi lawng kha ka tuah hna. Ka Pa nih a tuahmi cu Fapa zong nih ka tuah ve hna ti. Ka Pa, ka Pa a ti lengmang cu a Pa aiawh cu atu Thiang Thlarau, the Spirit of Lord, the Spirit of God, Bawipa Thlarau, Pathian Thlarau kan ti lengmang mi Thiang Thlarau cu si cu hi. The Son can do nothing himself ti. Kam pakhat a bawmtu ka van rel rih lai. Keimah loin nan tuah khawhmi um lo ti ve Jesuh nih. Ka chungah an um i ka chungah kan um ahcun Amah cu thei tampi a tlai khomi a si lai, zeicahtiah keimah lo in nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo ti. Chim duhmi cu Thiang Thlarau lo in nan tuah khawhmi um lo ti hei khat zeicaah amah aiawh i pekmi si cu Thiang Thlarau hi. Pa aiawh, amah aiawh i pekmi a si kha a chim duhmi si. Kha cucaah a bik in Pathian rianṭuantu hna nih Pathian rian kan ṭuannak ah Thiang Thlarau lo in kan tuah khawhmi a ummi hi santlai lo an si kho men hi. Kan chim lengmang ve ko natein an dam lo. Kan chim lengmang ve ko na an i thleng lo. Kha pawl kha sala cu Jesuh a kan chim duhmi. Cutah Thiang Thlarau hi zeitluk in dah hi vawlei cung ah hin a herh. Pathian kha taksa in vawlei a ra le cu Pathian taksa rami Jesuh nih cun keimah lawng in ka tuah kho bak lo ti Thiang Thlarau he lo cun ti. Cucaah kan i khat bak Thiang Thlarau lo in hi vawlei kan tuah khawhmi hi tlam an tling lo kho men. Okay, kha Thiang Thlarau hi khoika dah rak um cang, zeitluk in dah a biapi kan zoh hna la te van le vawlei a ser hlan ah Thiang Thlarau hi a rak um cang. A fiang tuk zen sedang an pakhat a hme pakhat in pahnih na rel ahcun Bawipa ṭhawnnak in kan lai na kan lehpiak. Mirang tampi zongah Bawipa Thlarau zong in a leh, Bawipa kutcak zong in a leh, Bawipa rianṭuannak zong in a leh. Cun the wind ti thli zong na leh, the fire zong na leh. Phun tampi in James ngan pakhat a hme pakhat pahnih hin Mirang nih tam tuk in a leh. Ka zawn lai teng ka rel lai. A hram thok ah Pathian nih van le vawlei a ser tikah vawlei cu muisam a ngei lo, pungsan zong a ngei lo. Rili cu muihnak nih a khuh i ti chungah cun Pathian ṭhawnnak ai chok ti, Pathian thlarau ai chok ti. Chim duhmi cu van le vawlei a van auh i a van chiah i decoration ka tuah cang la ti khan Thiang Thlarau kha hi vawlei le van i a ser la timi cungah a um i zeidah a tuah Thiang Thlarau cu zeitik dah bawmtu a si caah Pathian nih zeitik dah bia chim lai, nawl a pek lai, ka zuan hnawh lai, ka bawmh la ti bak kha stand by in cu thli i vawlei muihnak nih a khuhmi cungah cun Thiang Thlarau cu ai chawk i um ko ti. Pathian ṭhawnnak cu cu cungah cun um. Thiang Thlarau cu cu cungah cun um. Bawipa Thlarau cu cuka cungah cun um. Bawipa ṭhawnnak cu cuka cungah cun zei tuah dingah bawmh dingah cucu Thiang Thlarau bawmtu a sinak cu sernak bak khan a rak lang cang. Zei tuah dingah a thil sermi bawmh dingah pakhatnak, pahnihnak Jesuh chuahnak. Mary kha zeitindah nau a pawi kha Thiang Thlarau ṭhawnnak bakin nau a pawi ti kha fiang. Pa ci lo bakin nau a pawi ti kha fiang. Kan rel hna lai. Hika zawn ah hin phungchimtu a ngan 11 ah hin uar um tuk. Nu nih fa an pawimi ruh chungah zeitindah thlarau kha a luh ti kha nan hngalh lo bantukin ti kha. Cucaah fiangmi cu Jesuh a chuahnak ah hin thlarau a ti. Thlarau timi cu Bawipa ṭhawnnak, thlarau timi cu Pathian thlarau thiam kha si ko, an i khat. Cucaah nu pawl nih nau nan neihnak ruh chung i rian a ṭuantu hi Thiang Thlarau a si ti fiang. Let me repeat. Nu nih nau nan neihnak chung i nan ruh chung i rian a ṭuantu nau an neihtertu hna cu Thiang Thlarau a si ti hi fiang. Bawipa Thlarau a si ti hi fiang. Bawipa ṭhawnnak a si ti hi fiang. Bawipa kutcak a si ti hi fiang. Cu vialte min cu atu a hnu bik ah a van tlaitu cu a van neitu cu ho Thiang Thlarau, Thlarau Thiang tiah kan chim lengmang mi cu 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 si. Cucaah cun Mary hi nau neih tikah cu Bawipa Thlarau bak cu a cungah rak fu, Thiang Thlarau bak cu a cungah rak fu i nau Jesuh a pawi ti hi fiang. Hika zawn hin Job a ngan 33 pali ah zeicahtiah Pathian Thlarau nih a ka ser i lianngan bik thaw nih nunnak a ka pek. Khattelei chim ahcun Thiang Thlarau nih a ka ser i ti khawh. Khattelei chim ahcun Thiang Thlarau nih thaw a ka pek i ti khawh. Khattelei chim ahcun Bawipa Thlarau nih a ka ser i ti khawh. Pathian Thlarau nih a ka ser ti khawh. Pathian ṭhawnnak nih a ka ser ti khawh. Pathian kutcak nih a ka ser ti khawh kha. It's amazing for me. Ka zawn ah Job le phungchimtu 11:5, Job a ngan 34 ah hin Bawipa thlarau na langhter. Bawipa thlarau cu a dang ṭhan sale ah Thiang Thlarau, a Thiang Thlarau, another helper hen ai khat bak ti kha ka puan duh mi ti. Mathai 1:18 chungah khan she was found to be with child from the Holy Spirit. Thiang Thlarau bak kha a cung a tlung i Mary nih khan nau kha a pawi. Vancungmi kha Mary nih zeiti zeikin dah kei cu virgin ka si ṭung, zeikin dah nau ka pawi kho la mipa lo in ti. Pathian ca cun a si kho lomi um lo. Cu Pathian ca a si kho lomi cu a si khawhnak ding cu Thiang Thlarau kha na cungah rak tlung la le cun nau na pawi la ti. Kha cucaah ka zawn Thiang Thlarau a min kha the Spirit of God timi na cungah rak tlung lai. The Spirit of Lord na cungah rak tlung lai. The hand of Lord, the hand of God timi rak tlung lai. The power of God, the power of Lord timi na cungah rak tlung lai le nau na pawi lan ti. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau timi lawng te kha langhter ti. Kha cucaah minu kha zeitluk an dah tu mara rei kan hman dingmi nan biapi. Pathian nih hi vawlei ah taksa rak ṭum ah hin a herh hmasa cemmi cu pakhatnak minu nan si ti kha fiang. Jesuh Khrih an tlaih i vailamtah ding an kalmi lampi ah khan ti a petu, a chawntu, a hnemtu kha nu pawl nan si. Jesuh an thah i a ruak a fimhlawmtu pawl kha nu nan si. Jesuh a thawhṭhan i thawhṭhannak thawngṭha a chim hmasat cemmi cu Mary Magdalene si. Cucaah Pathian pi kha vawlei a ri taksa um zong a ti bawmtu a rak kan sernak hna kha kha nan lang thluahmah ko. Cucaah nu pawl kha nan biapi tuk. Bawmtu nan sinak kha van philh hlah law mi van bawm lengmang hmah. Na va bawmtu lawng na si lo kha, sifak bawmtu na si kha, bawmh a herhmi bawmtu na si kha, bawmhnak kip i ai tel dingmi na si kha van philh hlah. Okay, pathumnak Jesuh Khrih a chuahkehnak. Okay, ka rak phak. Okay, pathumnak Jesuh tipil innak. Jesuh hi kum 30 rak tlin bakin tipil in i a pa rian mission kha ṭuan a rak a zat caah zeidah pakhatnak ah a kawl? Tipil in i Thiang Thlarau a cungah a rak i fu ti. Atu hi part 3 si lo, part 4 ah ka rak kal te lai i appoint him or rest him. Biakam Thar ahcun fill with the Holy Spirit lawng te hmun. Biakam Thar ahcun appoint him, rest timi Biakam Thar ah hmang lo. Biakam Hlun vialte prophet vialte hna sin ahcun an cungah a rak i din ti lawng te na ṭial. Cucaah Thiang Thlarau hi a hlan ahcun Jesuh a thawh ṭhan hlan ahcun cungah a rak i fu. Chikkhat te a rak i din ta ti khawh te. Laimi cu lo neimi khi si le tlang sang kip ah kan kai dinhnak kan nei tawn. Khi kan i dinhnak khi chikkhat te lawng si. Kan tha dit tuk caah kan van i din ta kan kal ṭhan. Kha bantuk khan a hlan ahcun Thiang Thlarau hi an cungah a rak i fu i rian a ṭuan tai ah kal ṭhan. Curuang appoint him, rest him ti lengmang. Biakam Thar i Thiang Thlarau a rak ṭum hnu dah cun fill with the Holy Spirit ti nan chung bak ah hin a rak lut i chung bak ah hin rian a ṭuan i chung bak ah hin a um. Minung na chung le ka chung ah um ti fiang. Korin kuat khat chungah 16 19 hrawng ah khan tampi part 2 part 3 ka van rel te la. Thiang Thlarau biakinn nan si ti. Jesuh Thlarau nan chung a nung te, chung lawng te, chung lawng te, fill with lawng te an chim. Cucaah Jesuh hi tipil a rak in bak ah te ṭhuro kha kaan min thum in a langhter. Mathai nih cun the Spirit of God ti, Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam kha si. Mark nih cun the Spirit ti, Bawipa Thlarau ṭhiamṭhiam kha si ko, Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam kha si ko. A chungah um rih lo caah a cungah a rak i fu i Bawipa Thlarau zong an auh. Pathian Thlarau zong an auh. Thlarau ti zong an auh. Luke nih a van lehmi cu the Holy Spirit bak an leh ve hoi. Kha cucaah the Holy Spirit timi hi Bawipa Thlarau zong a si i the Holy Spirit timi hi Thlarau kan timi zong a si. Amah belte Thlarau kha a thiang le thiang lo an um. A thiangmi thlarau kan chim caah Jesuh cung i a rak i fumi ṭhuro bantuk a rami hi atu i kan chim i a thiangmi thlarau, thiang thlarau a si ti hi fiang. Palinak, Jesuh ministry ka ti cu ve te cun Thiang Thlarau he bak cun a rak i fut bak cun ni 40 rawl ulnak a kal colh. Satan nih a tukforhnak dingah ni 40 ramcar ah a kal colh. Ka zawn hin Lai nih a kan lehpiakmi thla Bawi Pathian thlarau na leh Bawipa thlarau na leh thlarau ti bak kan lehpiak ve. Thiang thlarau cu ti bak kan lehpiak ve. Ai khat bak a leh ning cucaah 100% bat a fiang. Jesuh cung i rak fumi hi bawmtu a dang. Jesuh cung a rak fumi hi Pa thlarau. Jesuh cung i a rak fumi hi Jesuh thlarau ti in kan au rih lo. Zeicah Jesuh kha amah kha vawlei ah um rih. Cucaah kan biafang hmanmi hna zong kan ralrin hau. Jesuh thlarau hman awk ṭha rih lo. A kal hnu lawngah amah aiawh ah thlahmi si caah Jesuh thlarau ti te khawh. Kha kan biafang hmanmi kan ralrin hau i nai a luan ciami kan hnu thla hrawng te khan Facebook ah Jesuh Khrih cu na chungah a nung timi biafang pakhat kan van thlah. Kha bang te hna kha a hmaan maw a hmaan nain grammar a hmaan lo. Jesuh thlarau na chungah a nung ti tu khan chim la hmaan deuh hnga. Pathian kha na chungah um ti nakin Pathian thlarau kha na chungah um ti tu khan chim a si la hmaan deuh hnga. Ka ponh duhmi kan i fiang la dah ka ti. Cucaah kan Lai lawng kan rel kan Lai lawng study kan tuah cun kan tlolhmi biafang grammar kan sung tuk. Cucaah Mirang word hi kan rel khawh cun zoh pah hna sih. Mirang nih zeitindah a ti? The Spirit of Lord, the Spirit, the Holy Spirit hei ti tiang te hna kan ti. The Spirit of God, the hand of God, the work of God hei ti te hna Mirang i kan rel chih cun an fiang tuk lai na van rel chih a fiang tuk hoi. Cucaah Mirang hna zong zoh pah hna si. A dang pakhat, Mathai 3:11 ah tipil innak kongah kan Mathai kongah chimmi te Paul nih zeitin dah tim kei nih cun sual chirnak a ti ti in ti thiang in Jordan tiva ah ti in tipilnak kan pek hna ti. Asinain ka hnu a ra dingmi nih cun zeiti Thiang Thlarau le mei bakin tipilnak an pek hna la ti. Ti a chim ti lo, Thiang Thlarau le mei a hman Johan nih. Hi bang na hi ruah ding a um, tipil peknak timi tipil peknak hi van tlaihchan tuk hlah u. Kan Lai mi tampi pa le nih fale tipil in ta lo i an thih lai hi kan siang hna lo. Hi nak i biapi deuhmi cu Thiang Thlarau in tipil pek an si hi mei in tipil pek an si tu hi dakaw Jesuh nih a kan chimh i bia a kan cah i Paul zong nih bia kan cahmi si cu. Tipil kha tiin i pe hlah u tiah ka chim duhmi si lo, i pe ko. Bible ah a zummi hna kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u ti um caah kan pek hna awk si. Asinain cu nak i a herh deuhmi Jesuh nih bia kan cahmi, Paul nih bia kan cahmi cu Thiang Thlarau le mei in tipilnak pek hna zong hi a biapi deuh a si ti hi a fiang tuk. Voikhat ah evangelist minthang pakhat he kan i tong i zeidah nan lawh nai na crusade cu ka ti i tipil a ingmi cu an si tin ot le khabang te hna kha ruah ding a um ti. Tipil innak in a biapi deuhmi cu Thiang Thlarau in fill with the Holy Spirit hi a biapi deuh. Thiang Thlarau ṭhawnnak an co ahcun cu ahcun fire timi ṭhawnnak he pehtlaimi si. Cucaah ka chim duhmi cu tipil innak kha tuah hlah u ka tinak si lo, i theih palh hlah u. Cu ti i phung le lam i tipil kan pekmi nak a biapi deuhmi cu ka han Paul nih a kan cahmi, Jesuh nih a kan cahmi, Thiang Thlarau le mei in tipil in tu a biapi deuh ti ka chim duhmi Mathai 3:11 te. Cun pakhat ah hin Mathai 3:11, Mathai 3:11 Paul nih a kan cahmi te Jesuh nih khan a dang kan cahnak a tang han ka van rel te la. Cucaah a biapi tukmi cu ti i tipil kan innak nain a biapi deuhmi cu Thiang Thlarau le mei i tipil in kan si hi a biapi deuh ti kha ka pon duhmi ti. Ka zawn a dang phat ka ri lai. Jesuh nih 40 rawl ulnak ka ka Kan van rak hna rawl ulnak tampi chim. Ni 40 hna Thiang Thlarau na co lo ahcun kal hlah, na thi la. Ai chuah sual mi an tam tuk khi. Kei hi ni 21 vei hnih ka kal, ni 15 ka kal, ni 10 ka kal, ni 7 vei tampi kal, ni hnih ni thum cu kal tam tuk. I ni 40 kal rih lo. I chim duhmi cu ni 40 hna kal nai tim ahcun Thiang Thlarau a comi na si hau. Hi ca Jesuh hi ni 40 rawl ulh kal lai tim hin Thiang Thlarau co hnu na kal. Thiang Thlarau he ni 40 rawl va ul. Cu ulhnak chungah cun Satan nih zong nih khan a rak tukforh ni 40 chung bak kha. Being tempted for 40 day by the devil ti ko he fiang tuk in. Rawl ulh pinah khan Thiang Thlarau bak nih hna seh thlarau chia bak nih khan hna va hnawh i a va tukforh ti kha fiang. Mathai a ngan pali pakhat in 12 tiang na rel ahcun ti Satan nih a tukforhnak nan chawnhnak kha tampi na hmuh la. Kha cucaah Thiang Thlarau hi Jesuh nih ni 40 rawl ulhnak ah Thiang Thlarau bawmhnak he kal. Satan tukforhnak dingah a chuah khawhnak dingah Thiang Thlarau he cun a kal ṭhiam. Kha cucaah Thiang Thlarau pek kan sinak a herh tukmi cu rawl kan ulhnak zong kan bawmtu si. Atu na Rome ah cung ka van chim kan weekend nak ti kan derthawmnak kan chambaunak vialte bawmtu khan a rami si. Panganak Jesuh thawhṭhannak ka han Bible pahnih ka rak kal a Jesuh a thawhṭhan ah khan zeitindah thawhṭhan tiah halnak van tuah si le ti Who raised Jesus from the dead thihnak ah thawhtertu kha Pathian ṭhawnnak in a kan lehpiak kan Lai nih a hmaan tuk kan Pathian ṭhawnnak cu zeitindah lang Thiang Thlarau in kan Pathian kutcak cu zeidah lang Thiang Thlarau in kan Pathian rianṭuannak cu zeidah lang a thlarau in cucaah Jesuh a thawh ṭhan ah khan a thawhpitu a va bawmtu bawmtu a herh caah mithi taksa zakhat ah zakhat a si ve caah a thawh ṭhan ah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a bawmh ti kha fiang. A fiang tuk. Bible pahnih nih a hman caah a si hrimhrim. Ka hin line a thlarau in a lehpiak. His spirit who dwell in you ti. Pathian thlarau nan chungah ummi ti kha part 3 part 4 tampi ka rak kal te lai. Cucaah Thiang Thlarau i kan chungah ummi cu thlarau nih cun nan chung i a ummi thlarau, nan chung ummi ka thlarau, nan chung ummi Fapa thlarau nih khan Jesuh kha a thawhpi ti kha hmun hnih hmun thum ah a chim. Cucaah Jesuh a thi i a thawh ṭhanpi tu kha ho? Thiang Thlarau. The Spirit of God, the Spirit of Lord. The work of God, the work of Lord. The hand of God, the hand of Lord. The power of God, the power of Lord. Pa thlarau, a fapa thlarau, a rianṭuannak, a ṭhawnnak in fapa thawhṭhannak kha a bawmh ti fiang zeicah bawmtu a si. Ok, dang ka rak le Efesa ngan pakhat hlei kua pakul ah hin thihnak in Khrih a thawhtertu vancung khua i pa orhlei kam ah a ṭhuttertu Pathian ṭhawnnak he ai khatmi si ti kha ka hin Pathian ṭhawnnak in a langhter. A thawhter lawng si loin pa orhlei kap ah a ṭhuttertu kha kan Pathian ṭhawnnak, kan Pathian thlarau, kan Pathian rianṭuannak, Kanmah bawmtu kan pemi Thiang Thlarau, Thiang Thlarau i a ṭhawnnak, Thiang Thlarau i a rianṭuannak nih khan a thawhpi i pa orhlei kam ah a ṭhutpi ti zong kha fiang. Thiang Thlarau nih in fianter hram na si ti. Ok, biakinn rianṭuantu an thimnak hna zeitluk in dah Thiang Thlarau i khahmi minung kha kan biapi. Zultu pawl cu an van vak i takhan biaknak an van dirh cang zeicah minung kha an van karh tikah cu ahcun rianṭuantu ding an i thim hna. Cu an thimmi hna cu Thiang Thlarau in a khatmi Stephen, fimnak a nei i Thiang Thlarau a khatmi pawl kha minung pasarih an thim hna ti kha kan hmuh. Full of the spirit and of wisdom ti. Thiang Thlarau bak i a khat taktakmi Thiang Thlarau he khah ti cu zei titsa duhnak tuah lo kha Thiang Thlarau he khah cu si. Let me repeat. Thiang Thlarau he khah timi cu tisa duhnak tuah lo paohpaoh kha Thiang Thlarau khat cu si ko. Atu hi Thiang Thlarau in ka khat kai ti khawh. Hei ka taksa duhnak pakhat man ka zul duh lo. Taksa nih a duhmi thil paohpaoh kei cu ka tuah duh lo. Zeicah taksa duhnak tuahmi paoh cu si nan si dih sualnak. Sual cu thihnak a si ti kha Baibal nih. Cucaah sual kha nan a ning na zahter lo cu amah nih an zahter la. Na taksa duhnak kha nangmah nih na ning na zahter lo cun na taksa duhnak nih na ning an zahter la kha philh hlah. Let me repeat. Sual tuah paohpaoh cu taksa duhnak si. Sualnak tuah kha na a ning na zahter lo cun sualnak nih na ning an zahter la kha. Na taksa duhnak kha nangmah nih ning na zahter lo cun na taksa duhnak nangmah ning an zahter la kha. Cucaah nangmah nih ning zahter lengmang, nangmah na teimi si, nangmah na ukmi si. Cucu cu Thiang Thlarau i khah timi cu taksa duhnak tuah lo kha si. Ek a ngan paruk, a hme pathum panga. Kamarang nih The Ministry of the World ti vawleicung i ministry tiah kaa dang ah Mirang nih kan lehpiak. Cucaah khattalei chim ahcun biakinn rianṭuantu, khattalei chim ahcun pastor rianṭuan, khattalei chim ahcun evangelist ṭuan zong te, khattalei chim ahcun mission pakhat khat. Atu kan Laimi caah cun Pathian rianṭuan kha biaknak rianṭuan zong khan kan ruah caah khan te. Biaknak ah kan i thim tikah kan nih Chathi Baptist kan si, pasarih kan i thim, nu bu pasarih, Khrihfa pa pasarih, mino upa pasarih tin kan i thim i ka ruahnak ah Baptist nih hin hi Bible hi kan lak mi a si la ti ka ruah. A ṭha tuk Bible ning te thil kan tuah tikah a ṭha tuk. Amah belte kan i thim tikah mah chung na kha vote kan thlak tawn hna ti. A kan daw deuhmi, a kan chawn deuhmi kha kan thlak hna. Chiara cheukhat tam deuh pemi kan thlak hna. Asinain Bible ning kal taktak ahcun pasarih thimmi khan thlarau full of the spirit and of wisdom a ti caah mifim deuh hna zong kha anih cu a fim deuh ca thiam deuh timi hna zong kha kan thim khawh hna lo hmanh ah anih cu a fim a hrut nain thiang thlarau in a khat timi taksa duhnak a tuah lomi deuh kan thim hna cun biaknak kan tlam ah tling ngai hnga. Cucaah i cawn awk ṭha tuk ka zawn lamkaltu zultu biaknak an man dirh i an i thimnak te hi. Cucaah Khrihfabu rianṭuanmi elder pawl nih khan te mi kan thim tik hna thim caan a van chuah i thim dingmi minung kan tar tik hna zongah khan kan chekmi hna cu Thiang Thlarau a neih lo hmanh ah a fim deuhmi kan thim hna hau. A fim lo hmanh ah Thiang Thlarau a nei ko ti kan theih deuhmi taksa duhnak a tuah lo deuhmi na kan thim hna kha a biapi tuk i van cawn awkah khan mah cu te ka van puan duh ti. Okay, zeicah khoika dah ka phak? Biaknak rianṭuan ah pasarihnak Jesuh nih zultu a thlah hna. Jesuh nih zultu a thlah hna hin amah kha mission saupi a rak tuah caah a lung a rak fiang tuk i Thiang Thlarau lo in zeihmanh ka tuah khawhmi um lo caah ka thlahmi hna hi Thiang Thlarau an neih lo ahcun a si kho lo ti caah thaw a chuah hnawh hna i Thiang Thlarau hi hmu ko u. Ka pa nih a ka thlah bantuk tein kan thlah ve hna Thiang Thlarau hi hmu ko u a ti i thaw a chuah hnawh hna. Ka pa nih a ka thlah bantuk tein kan thlah ve hna ti sullam cu ka pa nih a rak ka thlah khan Thiang Thlarau a ka pek i cu Thiang Thlarau hi cun rian ka ṭuan. Cucaah nannih zong ka pa nih a ka thlah bantuk kan thlah ve hna ti he ai khatmi cu Thiang Thlarau he hin ka rian hi va ṭuan u. Thiang Thlarau he hin pastor rian hi ṭuan u. Thiang Thlarau he hin evangelist hi rian ṭuan u. Thiang Thlarau he hin worship hi tuah u. Thiang Thlarau he hin music tum u. Thiang Thlarau he hin praise and worship hi rak kan hruai u ti kha Jesuh nih a kan chim duhmi a kan thlah hnawhchan cu ma cucu si. Cucaah biaknak rianṭuannak si ah Pathian rian kan ṭuannak si ah ram rian kan ṭuannak si ah Jesuh nih nei hna seh ti kan duhmi Pathian nih nei hna seh ti kan duhmi cu a thlarau, a thiang thlarau, a thiangmi thlarau, thiang thlarau, another helper, bawmtu a dang a si ti hi fiang. Thiang thlarau nih kan fianter hram seh, a dang kal rih lai. Okay, kan a tang pakhat te um. Luke 22 35 hin Jesuh nih zultu pawl kha ka rak in thlah hna ah khan zeital nan bau maw tiah a hal hna. Zeihmanh kan bau lo tiah annih nih a leh. Zeihmanh bau lo tein zultu hna a zohkhenhtu cu aho? Thiang Thlarau kha a si ti fiang. Zeicah bawmtu a si cu. An herhnak paoh kha a bawmh hna. Rawl an herh ah rawl petu dingah minung a bawmh hna. Tangka an herh ah tangka petu dingah a bawmh hna. Cucaah zeihmanh bau lo te bakin a rian kha an ṭuan ko. Cucaah Pathian rian ṭuan a duhmi hna rian chuah ṭih hlah. Full time in Pathian biachim hi ṭih hlah. Full time in mission ṭuan hi tim ṭih hlah. Pastor rian hi ṭih hlah. Evangelist rian hi ṭih hlah. Ministry dir hi ṭih hlah. Na herhmi tu cu Thiang Thlarau na herh. Bawmtu a si. Na herhnak caan tuah an bawmh lai i chanbau lo tein an chiah khawh. Amah Thiang Thlarau nih hin zeicah pa aiawh i a ummi si. Fapa aiawh i bawmtu si. Glory to God, glory to God. A dang kan kal lai. Pa kuanak. Aw pariatnak Jesuh nih bia a cah ta hna. Zeitikah va na kai lai tiah nu le pa nih khual kan tlawn lai fale bia kan cah ta hna. Ar ṭha tein rak fim kan ti ti, dum ṭha tein ti rak toih kan ti ti, ti na rak toih hna lo cun kan thlai kio an thi la hei ti pawl a biapi tukmi kha khual kan tlawn lai ah leng kan chuah lai kan cah tawn hna kan fa lakah kha bantuk kan Jesuh nih a biapi tuk ti kha a theih caah ka rian nan ṭuan hlan ah evangelist nan ṭuan hlan ah Bible siang nan kai hlan ah ca nan cawn hlan ah khua kip ah nan kal hlan ah ti in tipilnak nan pek hna hlan ah nan herhmi cu khuapi hi chuahtak hlah u ka pa nih bia an kamhmi hna Thiang Thlarau hi rak hngak u ti cucu cu a ṭhawngmi cucu cu rian a ṭuanmi cu lo he cun zeihmanh nan tuah kho lo nan tuahnak ah nan phungchimnak dingah nan um nan kalnak dingah an bawmtu ding hna a si caah mah hi pakhatnak ah rak hngak u tiah bia cah hna biapi tuk. Cucaah number one ah kan herhmi cu hi vawlei cungah hin Thiang Thlarau pa aiawh ah fapa aiawh ah a ummi hi kan herh bikmi the most important thing on earth is the Holy Spirit kan tinak cu si. Cucaah Jesuh nih ka hin vawlei in ṭhawnnak nan cung i a tlun hlan tiang khuapi chung hi hngak ko u a ti hna. Ka zawn Mirang ah the Spirit of Lord kan Pathian i a ṭhawnnak rak hngak u ti. The work of God, the work of Lord. Kan Pathian i a rian ṭuannak ding rak hngak u ti. The hand of Lord, the hand of God. Kan Pathian a kut rak hngak u ti. The power of Lord, the power of God. Kan Pathian ṭhawnnak rak hngak u ti. Kha. Cucaah ṭhawnnak na nei maw ti hei khat, Thiang Thlarau na nei maw ti hei khat. Khrihfabu rian na ṭuannak ah, pastor na ṭuannak, evangelist na ṭuannak ah, ministry na ṭuannak ah, ram rian na ṭuannak ah, ralkap meithal bu na si zongah Thiang Thlarau he bak he hin ral kan tuk a herh. Thiang Thlarau he bak hin ram caah, Khrihfabu caah Pathian rian kan ṭuan a herh tuk. Ka han ek ngan pakhat pali panga hin you will be baptized with the Holy Spirit. Okay, ma hi zei ruangah dah ka van kah duhnak cungah khan Thiang Thlarau. Okay, mah kong hi part 4 le part 5 ah tipil innak le Thiang Thlarau kong hi tam deuh ka rak chim te ka hi ka van lanh tak lai cung khan ka kal piak ca. Cucaah Jesuh nih bia a cah hna a thih i van a kai lai a cahmi hna cu Thiang Thlarau neih lo in khuapi hi rak chuahtak hlah u. Thiang Thlarau lo in thawngṭha rak chim rih hlah u. Thiang Thlarau lo in Bible hi rak rel rih hlah u. Thiang Thlarau lo in tipil hi rak rak pe hna hlah u. Thiang Thlarau lo in rawl rak ul hlah u. Thiang Thlarau lo in zeihmanh rak tuah rih hlah u. Zeihmanh nan tuah hlan nan herhmi pakhatnak cu number one hi Thiang Thlarau co, Thiang Thlarau neih hi a si ti kha Jesuh nih bia a cah tami hna si ti. Lamkaltu Okay, ek a ngan pakhat a hme pariat. An sin i asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai. Kha Thiang Thlarau co timi cu ṭhawnnak nei kha si, a ṭhawngmi na nei tinak. Zeiruangah na zu na tei khawh lo, zeiruangah na holh biachia chia pawl na tei khawh lo, na kuak na tei khawh lo, a ṭhawngmi na nei lo. A thiang lomi pawl tu na nei, kha pawl kha ṭhawngmi an si lo. A ṭhawngmi cu Thiang Thlarau a si. Part 3 part 4 ah Thiang Thlarau ṭhawnnak kong a dang tein ka rak kal te lai ti. Okay, cucaah ka zawn ah hin pariatnak he ai pehtlaimi ka zawn ah hin Jesuh chiti thuhnak the spirit upon him titi tipil le in i Thiang Thlarau a cungah a cungah ti lengmang si Jesuh sin Jesuh hi vawlei i Thiang Thlarau he a kal lio hin Thiang Thlarau hi a chungah um lo ti fiang khoika hmanh ah fill with timi chim lo a ponh hin a ponh hin lawng te chim rest ti khawh si ti biakam hlun i bantuk khan part 6 le part 7 ah ka rak chim te la a ponh le fill with hi i ka khin tam deuh ka cucaah chiti thuh timi Jesuh nih chimmi cu misifak na sin i thawngṭha chim dingah a zawmi damter dingah Pathian nih chiti a ka thuh bak ti. Le chiti thuh timi cu Thiang Thlarau co, Thiang Thlarau naih ti he khan ai khat ko. The Spirit of Lord, the Spirit of God, the hand of God, the work of God timi min Thiang Thlarau min kha khattelei min dang chim ahcun anointed ti khawh. Okay, ka zawn hi min pakhat anointed in min pakhat min pakhat chap khawh si te. Homework. Okay, Jesuh Thiang Thlarau min ah khan anointed timi hi min dang pek khawh ve seh. Jesuh hi chiti thuhmi seh. Jesuh hi thlarau pekmi seh. Jesuh hi Thiang Thlarau pekmi seh a rian ṭuan dingah. Cucaah Thiang Thlarau min kha pakhat ka hin plus kan ṭhi khomi cu anointed one chiti thuhmi kha cucaah pastor te evangelist te biaknak rianṭuanmi na chiti thuhmi na si maw? Thiang Thlarau nih umpimi na si maw? Thiang Thlarau nih lamhruaimi na si maw? Thiang Thlarau ṭhawnnak in na kal maw? A biapi tuk hi. Ka zawn ah hin zeitindah Thiang Thlarau le ṭhawnnak a toih i Pathian nih a umpi caah khuazakip ah ai chawh i khuachia ṭhawnnak tangah ummi vialte a damter hna ti an damter hna kha a si ti. Cucaah Jesuh hi mizaw damternak dingah zeidah Pathian nih pek? Thiang Thlarau. Khattelei chim ahcun a ṭhawnnak a pek, khattelei chim ahcun a rianṭuannak a pek, khattelei cun Pathian a kutcak a pek ti khawh si ti ai khat dih a min kha. Ka ka van lanhtak thluahmah lai tunai he khan Jesuh anointed a sinak cu Thiang Thlarau a co tinak kha si ko chim duhmi. Anointed ti sullam cu Thiang Thlarau co he khat. Chiti thuh timi cu zei he dah ai lawh? Thiang Thlarau neih he khan ai khat. Luk 4:14 chiti a ka thuh i saltangmi hna sin i luatnak thanh awkah a ka thlah ti. Jesuh nih chim duhmi cu chiti a ka thuh timi a chim duhmi cu a Thiang Thlarau a ka pek, a thlarau a ka pek, a ṭhawnnak a ka pek, a kutcak a ka chiahpiak te, a rianṭuannak a ka chiahpiak te khan ai khat. Cucaah chiti thuh timi anointed timi cu zei he khat? Thiang Thlarau co ti he khan zakhat ah zakhat ai khat bak ti kha fiang. Ka zawn ah Luke a ngan panga 17 ah hnubik And the power of the Lord was with Jesus to heal the sick te. A zawmi hna damternak dingah, saltangmi hna luatternak dingah, mitcawmi hna mit a naunak dingah, miracle vialte a success a awngminnak dingah Pathian ṭhawnnak bak kha Jesuh sinah um te. Chim duhmi cu Jesuh sin ummi kha kan Pathian kutcak, Jesuh sin ummi kha Thiang Thlarau, Jesuh sin ummi anointed chiti thuh timi cu Thiang Thlarau bak kha a cungah ai fu i cu Thiang Thlarau he cun mizaw kha damter, cu Thiang Thlarau he cun khuachia kha ṭhawl, cu Thiang Thlarau he cun mitcaw kha khua a hmuhter hna. Cucaah Jesuh ministry i a tuahmi vialte a tlam a tlintertu, a bawmtu cu another helper Thiang Thlarau timi hi a si ko ti hi zakhat ah zakhat bak a fiang. I prove this message. This is Chin Hill Song Ministry of Canada. Cucaah hi vawlei cungah ṭhawnnak a nei bikmi a ṭhawng cemmi cu ho Thiang Thlarau hi a si ti fiang. Cu Thiang Thlarau cu mi zeidah a si? Pa sin i rami pa aiawh, fapa aiawh, representative, an pahnih pa he fapa he aiawhtu, an ṭhawnnak, fapa ṭhawnnak, pa ṭhawnnak vialte kha hi Thiang Thlarau sin ah an um ti kha zakhat ah zakhat a fiang. A zawmi vialte damnak ding caah khan Bawipa ṭhawnnak cu Jesuh sinah khan a um. A zawmi mitcawmi vialte mitcaw an mit a vanter khawhnak ding khan the Spirit of Lord kha Jesuh cungah um. Pathian thlarau kha Jesuh cungah um. Pathian ṭhawnnak kha Jesuh cungah um. Pathian kutcak kha Jesuh cungah um. Pathian rianṭuannak kha Jesuh cungah um. Thiang Thlarau kha Jesuh cungah um. Ai khat dih. Okay, dang kar kal rih lai. Pakuanak David thlacamnak kong. Pre-chorus ka ti deng. Ka David nih thla cammi pakhat cu do not take your Holy Spirit from me ti. Chim duhmi cu ka rumnak zong hi la ko, ka neihchiah zong hi ra ko, ka minthannak zong hi la ko, siangpahrang ka sinak zong hi la ko. Asinain na ka na thiang thlarau cu ka lak kanh bak hlah ti. Ka rumnak na lak zongah thiang thlarau na lak lo ahcun thiang thlarau nih a ka bawmh lai i ka rum ṭhan la ti he khat. Thiang Thlarau nih in fianter hram na seh. Cucaah David siangpahrang pa khi zoh tikah chiti thuh vei thum bak nan hmuh la. Zeidah ka puan duhmi Thiang Thlarau he a lu a chuah caah Thiang Thlarau ṭhawnnak a cungah ai fut ve caah anointed one a si ve caah chiti vei thum bak a thuh. Kha chiti thuh vei thum hna ti khatalei chim ahcun i uan thlan si loin Thiang Thlarau thawngin kei hna hi chiti thuh vei thum leng ka tong. Worshipper ah chiti a ka thuh bak I prove 100%. Songwriter ah 100% bak chiti a ka thuh. Atu preacher ah teaching he preaching he 100% bak a ka thuh. Atu a palinak a tangmi ka kal dingmi ka thinlung a tuah ding chiahmi cauk chuah ding tam tuk sermon atu ka sermon cia ka kal cangmi 84 ka kal cang. Hi vialte cauk chuah ding khi a tam tuk. Damte kan ram ṭhat ahcun Laimi kan umnak kip ah library chiah dingah cauk tampi ka chuah la ka preach ciami ka fim dih hna Bible vialte. Cucaah chiti thuh hi timi hi Thiang Thlarau he kal tikah Thiang Thlarau he um tikah Thiang Thlarau naih tikah cu a ṭhawnnak he cun chiti tampi a kan thuh khawh. Part 3 part 4 ah thlarau laksawng thlarau theitlai ka rak chim ṭhan ti lai ti. Okay, a tang bik Ka zawn te tangah pakhat van nolh ṭhan, na thlarau sinin khuazei ah dah ka zaam khawh la ti. Thlarau hi ka lak kat mak hlah, na thlarau he lo cun hi vawlei hin a si kho bak lo ti. Na thlarau he lo cun hla ka ṭial kho lo, na thlarau he lo cun ral ka tu kho lo, na thlarau he lo cun siangpahrang ka ṭuan kho lo, na thlarau he lo cun Israel a lungkhongmi hna hi ka uk kho hna lo ti ka chim duhmi si. Cucaah David siangpahrang pa nih zeitluk in dah Thiang Thlarau a biapi kha Pathian sinah thlacamnak zong a rak hman. Okay, pre-ending ti hika zawn ah hin ek a ngan hlei kua pahnih paruk ah did you receive the Holy Spirit tiah Paul khual tlawnnak hal hna Khrihfabu kha a va hal pakhatnak halmi hna cu Thiang Thlarau nan rak co maw ti. Zei he ai lo Thiang Thlarau nan rak hmu maw ti hei lo. Tipil nan rak in ah khan Thiang Thlarau nan co maw? Crusade nan rak neih ah khan Thiang Thlarau nan co maw? Kan hnu a luan ciami kan hnu zarh i crusade nan nei i nan laam len, hla nan sak len, nan ṭul len, holh thei lo nan holh len ah khan Thiang Thlarau nan rak co maw ti he khat kha ka miphun hna, ka nu, ka pa, ka u, ka nau hna, Thiang Thlarau hi nan co maw? Paul biahalnak ah mah ti cu biahal kan duh ve hna. Thiang Thlarau hi nan co maw, nan nei maw? Holh dang in nan holh maw? Thinlung thar in nan nei tak maw? Thlarau thar in nan nei tak maw? An nih nih le kan nei cu chim lo. Thiang Thlarau cu um le um lo hmanh kan thei lo an ti. Cuticun bia an leh. Atu kan Laimi chat tampi ah Thiang Thlarau hi kan chim lonak pulpit a tam tuk rih. Thiang Thlarau rianṭuannak a pom lomi kan tam tuk rih. Pastor lila hmanh nih Thiang Thlarau kong sermon veikhat hmanh chim bal lomi kan Lai pulpit ah a um rih lai in ka, ka zumh. Hihi Paul chimmi hi tuni tiang um rih. Kha. Luk a ngan 11 13 ah hin Jesuh nih nu le pa hna nan fale caah thil ṭha pek nan theih. Cucaah Thiang Thlarau pa a halmi cu zeitluk dah a pek chinchin hna la ti. Cucaah Thiang Thlarau na neih lo ahcun hal khawh a si. Halmi a si ti hi fiang. Cucaah tu hi kan donghnak kan kharnak ah thlacamnak ka rak neih lai. Zeicah Bible ning tein kan kal. Paul nih bia hal hna i Thiang Thlarau cu um lo man kan hngal lo a ti. Cucaah thla a campiak hna i an kut cung ah a lu a chuan i cucun Thiang Thlarau cu an cung ah tlung i holh dang an holh i profet an piu i Pathian bia zong kha an chim ti. Cun Luke 11 13 ah Jesuh nih Thiang Thlarau neih a duhmi cu Pa hal u ti. Zeitluk in dah an pek chinchin hna lai ti. Cucaah Thiang Thlarau tuzan lei zong thlacam piaknak kan nei lai. Na neih rih lo ahcun na umnak cio khan rak hal khawh cio seh. Nan hal ve lai, ka hal ve lai, kan pahnih hna tein kan hal lai i neih khawh a si ti. Efesa ngan pakhat 17 ah hin Paul nih zeitindah ti ti cun nanmah kha Thiang Thlarau pek awkah ka hal lengmang ti. Paul nih Thiang Thlarau hi an neihnak ding ah thla rak campiak hna. Pathian sinah halpiak hna. An kut cungah a kut a chuan. Cucaah kan hal lai. Kan halpi na khan kut chuannak nangmah te zong na rak tuah khawh, ka zong in ka rak kan hal piak ve lai i cuticun Thiang Thlarau kan hal ṭi hna lai te. Ek a ngan hlei kua hme paruk Paul nih an cungah a kut a chuan i Thiang Thlarau kha an cungah a tlung ti. Holh theih loin an holh ti cu holh dang in an holh. Ti khawh ṭhiam si ti. Cun ek a ngan pariat hlei nga hlei sari ah hin zeitindah a hmuh rih? Bawipa Jesuh min in tipil lawng an rak in rih. Cun Peter le John nih an cungah an kut an chuan i Thiang Thlarau kha an hmu ti. Ha. Tipil na rak in ah khan Thiang Thlarau hi co lo khawh na si. Crusade in a lam lengmang, hlan sak lengmang lio khan Thiang Thlarau hi co lo khawh si. Zeitin dah co khawh si? Phun hnih um ka hin thla campiak in hmuh khawhmi a si tiah pakhat Paul na langhter. Ka hin Peter le John nih an kut an chuan i Thiang Thlarau kha an cungah a tlung ti. Cucaah Thiang Thlarau kan timi hi a co rih lomi nan si cun na co khawhnak cu phun hnih um. Thlacam piaknak in co khawh na si i kut chuan piaknak in co khawh na si. Kut a chuangmi cu mi zeidah an chuang tawn? Pathian rian a ṭuanmi hna ti seh, pastor se ti seh. Cucaah Thiang Thlarau a co rih lomi na si ahcun na umnak khua ah pastor um ahcun kut chuan piak khawh a si. Evangelist an rat tikah kut chuan piak khawh a si. A dang option dang ah thlacam piak in neih khawh a si. Kaan hmun hnih a langhter. Kha cucaah donghnak ah ka zawn ah hin thlacamnak kan nei hna lai. Khoika dah na rak um ti? Atu hi sizung chung zong an um kho men. Thonginn chung zong an um kho men. Ihnak khaan zong an um kho men. Washroom zong an um kho men. Na umnak kha a biapimi si lo. Neih a duhmi, neih duhnak lungthin na neihmi kha a biapi. Neih na duh taktak ahcun numnak khan rak hal ve. Cun kei nih ka han thla ka rak kan campiak ve lai. Cu i a si khawh lo option dang ahcun pastor te kha lu cungah kut rak chuanter hna. Evangelist rami kha lu kut chuanter hna. Ministry pakhat khat na khua rami kha na kut chuanter hna la cuticun hmuhnak phun hnih Thiang Thlarau co khawhnak hi kan Bible nih a kan cawnpiak, Paul nih a kan cawnpiak, Jesuh nih a kan cawnpiak. Halmi a si i cu hal ahcun thlacamnak in si i cu thlacamnak khawh cun kut chuan in hmuhmi si. Te cu kan fiang la dah ka ti. Ka puan duhmi thlacam piaknak in hal i hmuh khawhmi si i kut chuan piaknak i hmuh khawhmi si. Cucaah tu hi kan donghnak ah thlacamnak kei nih ka rak nei lai. Na umnak cio ah khan Thiang Thlarau co duhmi na si ahcun na kut hna zong kha rak thlir ve a si khawh cun. Pa kha nangmah tein rak hal ve. Kei nih kan hal piak ve lai. I cuticun Thiang Thlarau kan hal ṭi hna lai kan ngahnak dingah. Kha na umnak cio ah Thiang Thlarau rak hal. Ṭhawnnak neih na duh maw? Pathian sinah rak hal. Pathian kutcak neih na duh maw? Pathian rak hal. A rianṭuannak neih na duh maw? Pathian rak hal. A thiangmi thlarau neih hi na duh maw? Pathian sinah rak hal. Na zu na tei kho lo zei ruangah a ṭhawngmi na nei lo. The power of the Lord na nei lo. The power of God na nei lo caah na zu na tei kho lo, na tuak na tei kho lo. Na derthawmnak, na chambaunak tam tuk na tei kho lo zei ruangah a ṭhawngmi na chungah um lo. Na hal bal lo, na nei bal lo. Tipil lawng na ing, crusade lawng na kal, Sunday lawng nai pum. Zeinah na bau? A ṭhawngmi thlarau na neih lo caah, a thiangmi thlarau na neih lo caah, kha pawl vialte na derthawmnak, na chambaunak na tei khawh lonak kha si. Cucaah na herh ka herh. Kha nangmah tein Pa sinah Thiang Thlarau rak hal. Kan i thla ka rak kan campiak ve la. Aw kan Pathian Thiang Thlarau nei a duhmi hna cungah Thiang Thlarau na kan pek cang ciami hi vawlei um cangmi kha an neih khawh ve nak hnga ding caah nang nih bawm hram ko hna. Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal. Na Fapa min in zaangfah kan in hal. Na Fapa nih Pa hal u ti cah kan in hal. Nangmah na neihmi si bawmtu dang hi. Cucaah neih a duhmi vialte hna cungah thong chung ummi hna cungah pe hram ko hna. Sizung chung ummi hna ca pe hram ko hna. Inn i ummi an ihkhun cung ummi hna sinah pe hram ko hna. Washroom i ummi siah, coka ummi siah, an umnak vanlawng cung ummi siah, an umnak kip ah neih a duhmi na ca pe ko hna tiah na Fapa Jesuh Khrih min zaangfah kan in hal. Amen, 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 amen. Glory to God. Kha cucaah ka zawn a tang ciam ah hin pakhat te ka van pahnih te tangmi ek pahnih lamkaltu pahnih pakhat i pali na rel ahcun Thiang Thlarau an co in holh dang in an holh ti. Holh dang i holh timi cu zoh tawnmi video chia kha an zoh ti lo i thil dang an zoh. Holh dang in an holh timi cu an chim lengmangmi biachia le lih chim ti loin a hmaanmi an chim. Holh dang i holh timi cu an din lengmangmi, an zuk lengmangmi kha zu ti loin thil dang tu an ding i an ei. A thiangmi te, ti thiang te khan ding i rawl an ul. Cucu holh dang i holh. Pathian bia zong khan chim ti. Kha. Ka zawn a tang pakhat ah hin Ezekiel 11 19 20, Ezekiel 36 26 ah hin 26 zeiti thinlung thar thlarau thar kan pek hna la ti. Cucaah Pathian nih thinlung thar thlarau thar kan pek hna la ti Ezekiel sinah promise a rak tuahmi hi atu thiang thlarau bawmtu a dang a si ti hi fiang. Kha cucaah kei hi thiang thlarau ka co i Thinlung thar thlarau thar Pathian a ka pekmi ka nei i zoh ka rak duh tawnmi ka zoh ti lo. Chim ka rak i a nuam tukmi pawl mi kong ceih te pawl kha ka chim ti lo. Cucu cu holh dang i holh. Puai kip i kal ka duhnak ka kal ti lo cucu holh dang i holh. Zu ka rak dinmi kuak ka rak zukmi kha ka duh ti lo i cucu holh dang i holh. Thiang Thlarau nih in fialter hram hna seh. Cu ruang cun daw Thiang Thlarau hi na neih ka neih a herh cu. Kan i fiang la dah ka ti. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Part 1 in part 8 tiang ka rak kal te la, rak dawi khawh peng rak zuam. Saza Tuan Peng Thang nih Laimi cu a ruh chung i ummi thlik langhtir chim hau ti i ka ruahnak ah zakhat ah zakhat kan chim khawh lo hmanh ah zakhat ah 95 cu Thiang Thlarau kong hi tling cikcek tein pa tuan in pa tei karlak hin Pathian nih a thlarau in a kan hruai lai i a kutcak in a kan hruai lai i a ṭhawnnak in a kan hruai lai i tlamtling tein kan chim khawh lai ca rak ka dawi peng tiah kha zong ka van in sawm. YouTube i zoh duhmi na si ah, Facebook i zoh duhmi na si ah, Chin Hill Song Ministry of Canada timi kha van ṭial te lawk ah khan rak zoh khawh peng a si la ti zong kha van chim kan duh. Okay, cutin kan rak khar lai kan donghnak ah. Nan cungah Jesuh nih a kan chiahtami daihnak a thar tlung ṭhan ko seh. Taksa dam lomi in damnak hmu u, thinlung dinzia thiam loin dinhnak hmu u, thlarau lei i a derthawmmi hna nih atu kan chimmi nan chambaunak a bawmtu ah van hmang ko u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia thiami, a hmuh zia thiami, a tinco zia le a hman zia thiami si ko u. Jesuh Khrih min thar thil na kan pek hna. Thinlung thar thlarau thar nei duhmi hna nih van nei u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si timi a zum rilum rak zum ko te Jesuh Khrih min thar thluachuahnak kan pek hna. Peace be with you, be healed, be whole, be clean, be free, be safe, be blessed financially, physically, spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen.